Ndilitsho ziyathetha loo nto. Khona ingoma eculwa abanye abantwana emgidini ithi eyixelele yathini nabo. Yabo abantu bam abazalana nam ke yabo lasendlini ibinayo into yoba hlala mbaka ingxothile. Ndicingezela semqholo ndilenca inyawo ndithini ndiyenza i-love back. So I don't care, ndinawo abantu bam liya nam. Yazi obani abantu bam? Ngobani abantu ba? Tata, nguwe wethini? Nguwe noMary liya. Handlikile boy. Nguwe noMary bantu bam. Endizana nawo abandithandayo liya. Yalo nto leyo. Ndithethile loo nto leyo. Ndathi ndinawo abantu bam. Soze ndiyicenge le yasendlini. Ndiqonde ndithe kuyo. Bra, sizothatha into zakho, masingena apha siyangena siyahamba. Nantsi le. Hayi, tata. Ndithi andikufuni wena apha. Andikufuni apha. Jonga, khulu. Andikufuni nam. Iwa nto endiyifunayo. Ndizothatha ii-underwear zam. Khandike isigcinampundu zam ndihambe efundini. Ah, la maswinyi mabini Alright. Wathengelwe ndim nothengelwa ndim la maswele. Yabo unxibe ibhatyi yam ngoku. Yabona unxibe ibhatyi yam. Hayi, hey, wawusokwe ngubani ngale bhatyi? Ya, injalo uthatha umntu uthatha into zakhe ne. Cela uthathe le foni ithathe into zam ndihambe mani apha. Ndifuna i-underwear ndihambe apha. Andinonxiba i-underwear eziyi-2 koko ndifikile oliya ne-underwear eziyi-2. Kodwa ndinabojoki apha endlini. Ayi-four. Utsho kubani bafoko kwedini? Sorry, cela i-underwear kodwa. Ya wena, ndisakugxothile. Ndisakugxothile. Thatha i-underwear uphume. Good. Phuma ngena. Izali? Hayi, hey, sumfaka apha akazungena yena. Yini? Yini wafaka wonke umntu. Jonga liya. Ngoyiki apha. Kwedini. Kwedini. Ngakulinga undenzele loo nto. Ukhawuleze uphume apha. Nonsense. Yini? Ya. Kodwa bra, le nto yenzayo ayikho. Iye ayikho le nto yenzayo. Mntakwenu. Ungenaphi wena kwedini? Eh? Hayi ndiyabuza ungenaphi because wena awufuni into apha kwam. Akho nto yakho apha kwam. Bra, uzongixela uba ndingena lo mntu uhlala apha kwam ugqiba ukutya apha endlini. Ndiyakubona ke ngoku ilaa ntwana kaMary. Kwedini, uyakwazi uthetha nam ngolu hlobo kodwa bendikunxibisa izolo elinye apha ndikutshintshe ulikrwala kaloku wena. Hey, ayithethi loo nto, ayithethi loo nto uba kwathi ndilikrwala kwathi ukutya kuyaphela apha endlini ngumntakwenu. Xolela umntakwenu uzohlala naye. Ya, Uxela ngokutya. ndivile thu uba wena ubuhlala apha. Ngexesha ndisezifishini wena uhlala apha, jonga ke mtshanam, uyandityala imali yerenti ngeli xesha ndingekhoyo. Hayi, ungakulinge kwedini. Irenti ibitheni? Ubuhlala apha, ubungahlala apha usitya apha kwam yonke into. Ndithumela imali mna, wena ubhizi nale ntwana. Yemani intoni ngoku wena? Yazi, one thing that I Uyayibona miss ke le for nto yale you- ntwana? One thing I miss for you. Yho, yho, yintoni mani? Khumbula ngembiza. Ufuna ntoni ekutyeni kwam? Yazi when it comes to ujekejeke the best cooker, thethwa ngawe. Hayi, phela kwedini. Ha! Unzima embizeni Mary athathi for all boy. Amatapile kaMary aqinile bokwazi. Uyabona uba andizisoli ngoyigxotha le ntwana. Phuma kaloku ihlobo, uthe awuhlelanga. Ah, saying nothing, I just say you cook beautiful. Upheka kakuhle bakwazi kamandi kufa. Hlobo, khawuleza uhambe, somzane. Hamba, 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 hamba. Ha! Jonga kwedini, ndiyakuxelela wena. Noba yi-200 okanye nto, ndithenga noba ibhotile kwedini. Awusoze kaloku. Rent yakho. That means umntakwenu uzorenta nakhaya. Urenta ntoni? Yeyi, yeyam le indlu yakumntakwethu le ndlu. Ayizwakali. Kwedini wena yintoni mani? Tata. Uyazazi ezi drinks, ii-drinks zantoni? Zezomgalelo ezi zinto kwedini. Iphathise liye. Hayi, Fokofa. ukukhumbula Fokofa imbiza. ihloma. Yazi ihlo ndikubalisele inyani, andizisoli ngokugxotha wena. Hayi, amandi. Nenyama ndiyitya ndedwa apha yonke into. Ndiba mnandi, phum. Ugqibelile ukuzisela ukutya ekuseni. Yazi kaMary, siyathanda. Hamba, hamba. Abo bantu bam, liya. Nangu mna ndimthandayo. Lo, lo. A-a mani, suba sisicheftarha mani. Aphathise liya. Hambani ke. Jonga, xelele le ntwana, wena uhlalisa le ntwana apha ngeli xesha ndingekho. Athini? Tell me, athini? Kutheni ungandixeleli bani yakepeta nje kwam? Uyandijonga ke, nditshilo ke, ndathi izawuthenga noba ibhotile noba yiloo nto kwedini. Yaphambana ke, usahamba ngoku, uyaqalisa. Jonga ke, uyayibona le nto uyenzayo wena? Undidelelisa ngale ntwana ngoku. Uyive Ingakanani le ntwana? Nibangakanani nini? On the horse's mouth wayithetha wathi I was rent. Jonga kwedini, imouth andingenazo mna. So bokazi. Sihambelile. Sharp ne bye buzz off sharp. Ihlo. Sho sho sho. Wena ndisakugxothile wena. Yeah. I don't care. Awo malusi olungileyo, Thixo kaAbraham noYakobi. Ndavela ndacinga idabi likaEsawu noYakobi, malusi olungileyo. Kodwa bamanyana ekuhambeni kethuba umntalusi nomhlaba. Silapha ke namhlanje for iprocess ye-reconciliation, Thixo kaAbraham kuMary noBhi, malusi olungileyo. Khokela ke, Thixo kaAbraham, ube nathi ke, malusi olungileyo, siqhube lo mcimbi ngelwasifela iNkosi yethu Yesu Kristu. Amen. Amen. Hawu. Jeya. Masigawule siwarhuqa, Nkosi yam. Mfundisi, mandibulele. Nkosi yam. Ethuba ondinike lona. Haleluya. Ndibulise kuni Mary nawe B. Brother J. Sister B, silapha ngenxa ka Mary. Usibizile. Beke sawundwendwela kuye. Watsho ke indaba. Sayipeka, sampekela, wapeka, sapeka, yam. wapeka intlungu yakhe. Nkosi yam. Wayendlala. Uyayazi mos idabi phakathi kwenu. Amen. Besamcombulula loo nto ke. Futhi mfundisi, khange ndilindele uba ngakhawuleza asibize uSister Mary. Ukhawuleze wasibiza. Kodwa ke akho nto mna ndizayithetha, ukhona nanku lapha. Ulapha phambi kwethu. Ukhona phambi kwethu. Sister Mary, masive. Mfundisi. Mary. Brother Cheya. Oh yes. Ndiyabulela mani. Nkosi yam. Ndihleli ndacinga. Haleluya. Ndacinga mfundisi, ndayiva nithetha. Nkosi yam. Ndaniva uba nithethile. Nkosi yam. Ndasithatha ke isigqibo. Sithi silindile ke Mary, isigqibo sini mntana inkosi osithathileyo? Mfundisi wam, ndithe apha ekucingeni kwam, ndathi nxa ndigqiba ndaqonda uba noko Nkosi yam. nam ndiyayikhumbula inkonzo. Nkosi yam. Oh. Ndathatha isigqibo ke uba mandimxolele uSister B. Avumela amazulu. Kwaye ndiyabuyela nasenkonzweni. Thixo lo usebenza apha. Ayi qala wayisa. UThixo lo iyu. Yigwele sheshe le isebenza apha. Yigwele sheshe lihamba apha. Kanti uThixo unjani? Unjani uThixo simkhonzayo? Awu, Nkosi yam. Ndiyabulela. Awu, B. Ndiyabulela Sister Mary kakhulu. Yes. Enkosi mfundisi. Haleluya. Haleluya man. Sinami man, ndifuna ucela uxolo. Ngehlobo izinto ezenzeka ngayo phakathi kwethu sobabini. Uyaqonda? Akho nto ebindiphatha kakuhle. Oh man. Oh man. Oh. Hayi, ndicela uxolo wethu sisi. Oh madoda, uThixo njani na? uThixo njani na? Sibana worry wena. uThixo njani? Oh man. Sendidlulisile mna loo nto. Oh. Kodwa ke ndiyathemba uba sizawuphinda sinyathele. Ah, hayi, Never hayi, again. never. Hayi, never. Thulele amandi bethuna xa ungekho ujonge ijonge nosisi apha endlini. Oh, betha umoya. Betha umoya madoda. Oh. Uba. Yemadoda. Hayi ngumhlolo. Hayi ingxaki le yakho. Nantsika, wangena uphethe ibag. Awunkqonkqozanga nonkqonkqozo kokuqala pha. Emfanini yinto olifuna emva kwam nomnandi, ufunani? Yinto olifuna uyibona? Andifuni wena, ndifuna untaka Sibindi. Utaka Sibindi santona? Nantsika. Ndifuna uRhadebe, utata omntanam. Jonga apha. Uphambene okanye uyaphangela? Wenza kantoni? Ye madoda. Ndifuna utata omntanam uRhadebe. Yho, omnandi. Hayi ingxaki leya. Hayi kam. Hayi ngangam. Ye babhe. Wangena uqhutsisa nezisu. Hey Jeya, uMary, yazi uMary uphoswe ufika uphoswe izinto ezinintsi apha. Uphoswe izinto ezinintsi apha ezenzekayo kooJoyce sibasuspendile. Suspension, suspension kuJoyce, suspension, suspension. Yiloo nto. Kwaye nalo uyatshata. Uyatshata. Hayi, uyatshata. Nabani nangokufundisa? Melwane wam. Melwane wakho. Oh, Nkosi Oh, yam. melwane wakho uyatshata umelwane wakho man. Oh, bethunana ulungile ke uba uDlamini kakhulu. Hayi. Hayi Lo. bo sisi. Lo. Hayi, hayi, hayi sekuxoxa ngenyani. Luthando, luthando, luthando. Hayi, hayi, hayi. Hayi utshata nalo luthando Nkosi yam. Asingendawo. Asingendawo, love is love. Ndizokushela. Ndimthe. Hallelujah. Dubhula. That's okay. Uyayiva? That's okay. Ndamthi. Saluxoka ngawe. Ndathi church to. Hallelujah. Ulapha ebandleni ngoku. Ndiyakuchazela. Ngenile. Hallelujah. Uphakathi inside. Andimthandi, andimthandi. Ewe man, love is love. Love is love ulungile kodwa shem. Yeah. Hayi njalo imeko. Hayi kumande ebandleni, kumande ebandleni ngoku. Oh, yes. Kumande, oh siyabulela man, siyabulela kakhulu. We bless the man. Lord, we Bless the Lord. Bless the Lord. Masivale le ndibano. Ngomthandazo obhityileyo Jeya. Kahle umthandazo obhityileyo. God is Ngovuyo. Kathandaze Jeya. Sivale le ndibano. Amehlo angavaliwe baba siyabonga. Okay. Hallelujah. Baba siyabulela. Nkosi yam. Thande wena Thixo. Oh. Uba abantwana babini ubadibanise kwa. Eyi, akho mnandi ukulahlekelwa ngabantu. Okay man. Zulu khaya lefihlakalo. Siyabulela. Siyabonga, siyabonga. Oh. Eyi, ndakhala ngathi andinathemba kodwa ikhona ithemba elinguwe Thixo. Absolutely. Siyabulela. Nkosi bawo. Oh my God. Amen. Glory to Jesus. Mfundisi esikuzele sigqibile. Nkosi yam. Ya, sikuzele sigqibile. Anana, anana, jona mnyathelo satana, tumini ye kanana, dlalela feri yo satana. Story time ubaselekile, jaskizo ubaplakile, suka mama ngokubuyile, malume uqumbele swekile, petrate buliuqumbile, umezo bashekishile, leta kapi, uhlazulile, khangela umntana okebalekile. Yewethu. Hayi mfazi khawukume apha sana. Hayi. Yintoni Khawutsho ongayiqondiyo? sana. Hayi sana. Wena nomeza. Hayi. Kodum kaloku mna sisi. Yewethu umfazi. Kuthiwa into xa uyifuna, you make sure uyayifumana. You go after it. Uyaqonda? Kaloku sisi umfundisi wandithembisa ipost position ecaweni. Yayiva ke ngoku wathi into yokuba funeka ndibe nendoda. Uyava? So ke ngoku ndaqonda uba tyhini nakumesa. Hle nje unxilile uyadwanguzisa esithubeni ukhanye into angayaziyo. Ndazithi tshwa phaa kuyo. Uyayiva ke ngoku? Ndangena phaa. But ke kundithe xa ndisenzomyeka mani. Uyava? Sisi, akulinge uyithi bhufu, ungakulinge uyithi bhafu le ndizayithetha kuwe ngoku. Hayi kaloku. Andifani nawe. Andingunondaba. Ndiyakwazi uyigcina into. Mamela sisi. Meza. Uzawuphunyelwa yilaa yinto laa mali yezi ngozi. Urafu. Suxoka. Suxoka ngenyani sisi. Ndikuxela ngam. Yee. Ndamva ethetha nezaa tshomi zakhe. Ubhizi. Hayi kaloku, ntontoni. Ucinga kutheni wena soloko benxilile nalaa mntu wakho bahle nje banxilile. Bathatha ngetyala phaa kwaThoko. Suxoka sisi. Kuthathwa ngetyala. Soloko bayanikwa. Uyanikwa indoda yam Hayi, mna nto. phofu. Nguye ovusayo, nguye, nguye, Jonga, nguye. jonga, Because Sister B. ziyangena soon, soon. Mamela. Phofu, andikugxeki kakhulu. Hayi, hayi, nca. Nca mpukane. Ezophunyelwa ngamashangulu. Hayi nami benzawuthi nca, andifuni uxoka. Asoze ndimyeke. Nca, Ndizanithengela imoto nonke phaa ecaweni. Uyayiva? Suxoka ngenyani. Umfundisi ndizamthi BM. Yes. Nawe awusihlobo sam wena ndiza kuthi Mercedes Benz. Ke mna ke ndiza sithi Range Rover. Khame, khame, khame. Thixo nangumntakatata. Oh, okay. Hello. Uyigqwethile sisi, awuzomva. Awuzomva. Hey, indaba. Ndithe nqa ukhanye uthetha ngam. Okay. Mntakatata. Ngoku. Okay, ndiyeza. He sisi, khawume. Uyandibiza phaa kutakatata. Ke ndosabele. Oh, okay. Ngathi Hayi. ikhona into. Hayi, Hayi, kulungile, sawuphinda sisi. sibonane wethu. Okay. Hayi, uthi nca, uthi nca. Jonga, uthi Undi-unblocke nca. kaloku kuWhatsApp. Okay. Sizigqibezele efowunini. Okay, Okay, sisi, bye. Yemadoda. Hayi, ingxaki leyo kona mnandi. Ndifuna uRhatebe, ndize uRhatebe, undimithisile uRhatebe. Hey, mntakatata, wathi ndikhawuleza. Hayi, ayonyani. Hayi, ntombazana ndini. Ndibuyile. Yho, yesisi. URhatebe. Ndikuxelela uba ke sisi, ubona ezibheki aziphetheyo nantsika. Uthi uzohlala, wenza laa nto kuthiwa ngumuvini. Uza umuvini. Uzohlala. Hey, wethu ntombazana ndini, yintoni le nto ufuna uyibona apha? Ndifuna ukubona uRhatebe. Ndifuna uRhatebe. Lo mntu undenze le nto. Hey. Hayi, mntakatata, ndixakiwe ngoku mna. Hayi, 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 hayi. Ayingangam. Ngoojongi jongi, ngoorhadebe. Ngoku ngunomnandi ngo. Ndize kanye kuRhatebe. Nguwe ngo, sisi. Hayi ke, kham. Khame ndiyabuya nantsi. Kham, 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 kham. Khame nomnandi, suka man. Suka. Wena? Ngathi unayo indlela yonayo. Kham. Khame sisi. Kham, ndifuna ukulungisa. Hayi, hayi, mntakatata, hayi, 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 hayi. Ufanelwa induku man wena. Ah, khame. Hayi, khame, khame, khame. Umntu otheni Ndiyabonela aba bantu abafunayo lo mfazi. Khame, khame. Thini Thixo wam? Hello. Okay, senilapha. Okay. Sebelapha egeyithini, sebelapha, sebengena. Awuyadika Hayi, man, hayi, hayi, man. Thixo wam. Awundidike finish lo. Kudala kuqapha, kudala kuqapha lo. Kudala kuqapha. Hayi, ngumhlolo. Yho, akafuni Baphi ulahleka. apha bathe bayangena ngoku apha? Baphi bathe basegeyithini? Akafuni ulahleka ngoba mna nayo inkomo ke isibanzi ngophuka kudala. Sisi wami sesifikile sisi. Awungaphaka. Ungabhaka sisi. To udala siyabona lezi teri ikhala Watsika, hey, hey, naku ukutya kwakho. Uphakiwe naku. Nomnandi ufuna ntoni wena apha? Ndize kuwe. Uzothini kum Nomnandi? Ndizisa umntana lo, ndimithisile mos. Nomnandi umithi wena. Ndimithi. Khathini susa isibone Nomnandi. Hayi, hayi ke ngoku. Nomnandi tyhini susa isibone uba umithi apha phambi kwabantu ibone loo nto. Asikho isidingo saloo nto leyo. Nomnandi umithi wena Nomnandi. Umithi. Yintoni le Nomnandi? Yintoni le Nomnandi? Hayi, ngumhlolo. Hey, Nomnandi. Unomntana sisikhafu ngokwena. Nomnandi. Ndayibona into. Nomnandi. Uyafuna ukuhede wena. Eh? Uyayazi ihead yam Nomnandi yalalisa abantu abangaphi eLivingston naseTora. Eh? Awudesperate. Uyafuna nokubuyisele ngentloko Nomnandi. Eh? Cela uphakame fuck off. Tsak, hamba. Ungazi asuhleka mantama please. Mdala man. Ungazi uphinde uteka apho Nomnandi. Tsak. Hamba. Awudesperate nto. Hey, abantu baseBhawuthi batshela. Yemadoda. Cela ungayenzi ijoke leno. Uywa. Cela ungayenzi ijoke leno.